Camilo et les couleurs du courage. Dans la vaste et luxuriante forêt magique de Kalimba vivaient de nombreuses créatures extraordinaires. Parmi elles, Camilo, un petit caméléon à la peau d'un vert éclatant, se distinguait par une particularité bien à lui. Il refusait obstinément de changer de couleur. Tandis que ses congénères se fondaient dans le décor pour se protéger ou exprimer leurs émotions, Camilo voulait conserver son vert vif en toutes circonstances. Ses amis, Lina la luciole, Paco le perroquet et Rina la rainette, ne comprenaient pas pourquoi il tenait tant à cette rigidité. « Camilo, disait Lina en faisant briller ses ailes, pourquoi refuses-tu d'utiliser ton don ? Parce que je veux rester moi-même, répondait le caméléon avec fierté. Changer, c'est se perdre. Ses amis haussaient les épaules. Après tout, c'était son choix. Mais dans la forêt de Kalimba, où se cachèrent des dangers, cette obstination pouvait lui coûter cher. Un jour, alors que le soleil déclinait, Camilo grimpait sur une grande feuille pour admirer le paysage. Il ne se rendit pas compte qu'un hibou affamé, Tapio, le scrutait d'un regard perçant. « Oh, un dîner bien visible, » se dit Tapio en lissant ses plumes. « Ce caméléon ne sait donc pas se camoufler ? Quelle aubaine !» D'un battement d'ailes silencieux, il fondit sur Camilo. Heureusement, Paco, qui volait non loin de là, aperçut le danger. « Attention, Camilo, cache-toi vite !» Mais Camilo, figé de peur, resta sur place. Ce fut Lina et Rina qui réagirent. Lina brilla si fort que Tapio fut ébloui, tandis que Rina croassa bruyamment pour alerter les autres animaux. Camilo en profita pour s'enfuir et se tapit sous une souche. Lorsque le hibou disparut, Camilo tremblait encore. « Tu as eu chaud, » dit Rina. « Pourquoi n'as-tu pas changé de couleur ?» Camilo baissa la tête. « J'avais peur que si je changeais, je ne sois plus moi-même. » Lina s'approche doucement. « Camilo, changer ne signifie pas perdre ton identité. Cela signifie s'adapter, être malin, se protéger. Regarde-nous tous. Nous avons chacun des stratégies pour survivre. » Camilo réfléchit longtemps. Peut-être que ses amis avaient raison. Peut-être que s'adapter n'était pas une faiblesse, mais une force. Dès le lendemain, il s'entraîna à changer de couleur, d'abord timidement, puis avec aisance. Peu à peu, il apprit à utiliser son don non seulement pour se cacher, mais aussi pour jouer avec ses amis et explorer la forêt en toute sécurité. Mais son apprentissage ne fut pas sans difficulté. Parfois, il tentait de changer de couleur et se retrouvait coincé entre deux teintes, ce qui lui donnait une apparence tachetée et très voyante. D'autres fois, il était trop lent et manquait une occasion de se dissimuler à temps. Pourtant, grâce à la patience de ses amis et à sa propre détermination, il finit par maîtriser l'art du camouflage. Un jour, alors qu'il explorait une partie inexplorée de la forêt, il découvrit un trésor caché. Un ancien arbre creux contenant des cristaux luminescents qui changeaient de couleur selon la lumière. Fasciné, il s'en inspira pour perfectionner sa technique de camouflage. Cependant, l'arbre renfermait aussi un secret. Un vieux serpent, du nom de Cantu, veillait sur ces cristaux et observait Camilo avec intérêt. « Tu as du courage, petit caméléon, » siffla Cantu. « Mais sais-tu que ces cristaux recèlent une magie ancienne ?» Camilo, intrigué, écouta le vieux serpent raconter l'histoire de la forêt de Kalimba, comment les couleurs avaient toujours été un moyen de protection et de communication. Il comprit alors que son refus de changer était une peur qui l'empêchait de réaliser son vrai potentiel. Un soir, alors que Tapio chassait encore, il passa près de Camilo sans le voir. Le caméléon était parfaitement dissimulé sur une branche brune. Mais cette fois, Camilo décida d'agir. Plutôt que de se cacher simplement, il utilisa les couleurs qu'il avait apprises et fit clignoter sa peau
en un motif hypnotisant. Tapio, déconcerté par cet étrange spectacle, perdit son équilibre et dut abandonner sa traque. « Bravo, Camillo » chuchota Paco, « tu as appris la plus belle leçon de la forêt. S'adapter, c'est survivre. » Camillo, fier de lui, sourit. Il comprenait enfin que changer de couleur ne l'empêchait pas d'être lui-même. Au contraire, cela le rendait plus fort, plus libre et plus en harmonie avec son environnement. Et c'est ainsi que Camillo devint l'un des caméléons les plus habiles et respectés de la forêt magique de Kalimba, capable de disparaître en un clin d'œil et de réapparaître où personne ne l'attendait, prêt à affronter chaque aventure avec courage et malice. Bonne nuit, mes petits rêveurs.